ma hita. Horas ma di hamu raja nami. Horas ma boru. Tajalo ma, tajalo. Sembiring meriah silai sabungan ate. Tangkas do tulang punguan nami, hami na punguan inang na tua-tua nami. Molo torop hamu mandapothon hula-hulamuna, so tung mangempal hamu, inna ni inang nami do, jala alani ma. Dison adong tangkas huboan hami. Songon dalan nami palas rohamuna nami, asa tung pos roha nami jolo sigati raja i ma jo siboan-boan nami. Na uli amangboru, di hamu boru nami, sigati hamu jo boan-boan ni amangborunta on, i ma paribanmuna. Songon i ma amangboru. Mauliate. Mauliate hundul ma hamu amangboru. Jadi, laos padimpos hamu ma boru nami, boan hamu. Boan hamu ma, padimpos ma, rap ma dohot boru ni hula-hulanta, paribanta, na padimpos hamu, aturhon hamu na denggan ate. Singkat baen hamu boru nami. Jadi songon i ma di hamu raja nami, tulang na burju, Raja Sembiring Silahisabungan. Adong do hata ni natua-tua na mandok, jolo tiniptip sanggar baen huru-huruan. Jolo pinatandahon marga asa tangkas taboto partuburon. Ia hami na ro on marga Sitorus. Tolu hami pomparan ni ompung nami Sitorus, ima Sitorus Pane, Dori, dohot Boltok. Jala bona ni hasuhuton apala ni hulahulanta sadari on, ima sian pomparan ni ompung nami si Raja Pane. Tangkas do dison ro do natua-tua i, ima nana amang pangtubu ni nana helamuna. Jongjong ma nami. Dohot inang boru Sinurang. Mauliate ma, tutu ma. Tangkas do sehat dope ompung ni nana helamuna on. Songon ni bapa on dohot inong ate. Nah, nang pola jongjong ala natua-tua ate. Molo sukot-sukot pardalani on. Jadi molo hami, ba, molo bapa kan tong masuk hasuhuton bolon ma. Songon i nang hami saluhutna. Jadi ba songon i ma ra amangboru, tulang, songon partinandaan nami, pahatahon diri hami tu hamu raja ni hulahula nami, asa pe partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma amangboru, tangkas tutu nang hami pe horong ni hulahulamuna, na ingkon do tutu hutandahon hami. Songon na didok ni tuatua tutu on, ba, sinuan bulu, sibaen na las, ba, sinuan partuturon, angka asa ma sibaen na horas. Songon na horas ni boru nami, na naeng parumaenmuna, ima keluarga Sembiring, boru Ginting, jong berdiri. Apala anak buahna, asa bola sian. Namboruna, bini, apala hundul di nang saluhut keluarga besar Tungkir Raja, saluhut keluarga besar Silahisabungan, siualu turpuk na marhojah tu Silahisabungan. Angka songon i ma partinandaan sian hami amangboru, horong ni hulahulamuna. Boti. Mauliate ma raja nami. Jadi jolo, asi ma jo boru nami, tak tahu radi di baen nasida na naeng sipasahaton nami. Hamu boru nami, boan hamu ma na naeng sipasahaton tu hulahulanta. Boan hamu ma, boan hamu ma boru nami. Hamu ma, boan hamu ma. Geser, iya, iya. Jadi, boha di hamu raja nami, on ma hami na pasahathon sipasahaton nami, boha, mangarade ma hamu ate. Na uli amangboru, nunga mangarade hami. Pasahat hamu ma amangboru. Sian ginjang ma tanganta laho pasahathon, annon manjalo santoru da. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami, raja ni hulahula nami, Raja Sembiring Silalahi Sabungan. Di ari na uli di bulan na tangkas on, ro do hami raja nami mandapothon hamu. Jala laos adong dison hupatupa hami tudutudu ni sipanganon songon dalan nami laho pasangaphon hamu. Asa songon on pe raja nami, asa las ma rohamu. Asa tintin ma inna na tinompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe di partingkian on na boi hupasahat hami tu hamu raja ni hulahula nami, sai tu godangna ma pinasuna. Las ma rohamu. Mauliate ma di hamu amangboru nami, nunga dipasahat hamu tudutudu ni sipanganon. Sarupa do nangkokna, sarupa do nang tuakna, asa mangarade ma hamu amangboru nami, asa hupasahat hami sipalas rohamuna amangboru. Mauliate. Di jolo ni pangintubu ma. Dari atas kita. Jadi, mangarade ma hamu amangboru. Jadi, songon i ma di hamu amangboru nami, nangkin nunga dipasahat hamu tu hami tudutudu ni sipanganon. Sonari pasahat hami ma tu hamu dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Asa mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan. Tio ma angka pansarian pansamotanmuna, jala sahat ma na uli na denggan pasahaton ni Amanta Debata tu hamu sian tingki on tu ari marsogot dohot tu saleleng ni lelengna. Songon nidok situatua ma dohonon: Jolo nititi asa ditopa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupatupa hami tu hamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Botima. Tajalang. Tajalang, Pak. Tajalang. Songon i ma amangboru, partingkian pinasahat ma tu hamu amangboru nami. Na roha nami tulang, andorang so tauduti tu, laut ta jolo masipanganon ma ra. Na uli amangboru, ala hamu do na patupahon sipanganon. Asa hamu ma na mangulahon tangiang mangihuthon pangihuthon. Songon i ma di hamu boru nami. Asa tangkas boi tangiangkon jolo, bagi hamu ma jo i ate. Bagi hamu ma jo boru nami. Parjolo pasahat hamu tu hulahulanta. Dongan tubuhta. Pasca di paulakon i, cukup ma hanya ikan mas saja kita siapkan. Ras nakan karikina. Manggoka, manggoi. Nah, jadi, oi, lengkap kencang kali, di kaca bangke kita sedikit beras. Manggo. Nah. Oi, go, go. Nah, jadi, kurang kami dari kita, sungkun aku, Bang. Manggo. Ima, abang kami, terima kasih, Pak. Bujur ma. Bujur. Jadi, acara puncak dan seterusnya. Tuhan memberkati. Songon i ma. Ate ma. Debata pardenggan basa. Siala asi dohot holong ni rohana tutu, boi hita diparade tu bagas on na naeng marhula marboru, ima na naeng mamungka parbagason anak dohot boru ni huria i di sadari on. Jadi, mauliate ma di hamu hulahula nami, Silahi Sabungan, kebetulan au tubu ni Silahi Sabungan do, boru Silahi Sabungan. Bah, horas, bro, horas. Untuk berdua, ini sebenarnya bapakmu yang cucu saya. Jadi kamu gimana lagi ya? Apa kembali kamu marbapa uda sama saya? Jadi ya, ini ya, ini ya, Bapak uda mangulahi ya. Ini sekarang ini orang tua. Antong rap mandokkon ma hita ingot-ingot tolu hali. Ingot-ingot, ingot-ingot, ingot-ingot.